Sí, para sincronizar. Ahí está. ¿Listos? Belanova. Belanova de Peso Pluma. De Belanova ese no. ¿Qué sé cocinar? ¿Hay algo que este joven no haga bien? Es un técnico muy exigente, te lo hace saber desde el primer entrenamiento y Te la pones difícil esa, Manuel. siento que el Memote roncaría mucho y concentro con él. Todavía recuerdo que estaban poniendo jugador por jugador en Twitter y yo iba manejando y por ahí me iban diciendo quién iba saliendo y cuando vimos que salió el Puma. Ya después salió mi foto, sentí una alegría enorme y mucha felicidad. En esa época y en ese torneo, Lainez era y fue la figura de nuestra selección y me pone contento ver el nivel que está mostrando y que sigue creciendo. Y igual Alexis, que era un referente y uno de los capitanes de esa selección sub-17 y ver también cómo ha crecido y cómo le está yendo me llena de felicidad. ¿18? No mames, tienes un futuro impresionante, cabrón. No, estuvo bien confuso, güey. No, veía abajo, no sabía si verlo a él, la cámara. No, pero ya quedó. Corte y queda.